Ya, cuma ja ulun rajin panyarikan-panyarikannya bibinian nih istimewa. Karena bibinian ini sambil sarik gawian tuntung. Sambil bamamai basasapu sudah. Sambil bamamai malap lantai tuntung. Sambil bamamai batatapas badadadai tagawi. Sambil bamamai bamamasak manyanga iwak tuntung haja. Artinya ya mamai-mamai bibinian ada haja hasilnya ta. Beda lamun lalakian, mun lalakian bamamai ruku dicucul. Nah, nintu. Kanapa lalakian kapalanya talalu capat bahuban? Karena banyak tekanan. Siapa yang menekan? Itu adalah musuh dalam salawar. Eh, musuh dalam salimut, nintu. Musuh dalam salimut. Itu nang menekan. Itu nang hari-hari maulah pikiran sampai kapala laki tu banyak hubannya, padahal belum waktunya bahuban. Kasian laki, Bu ai. Survei membuktikan, survei membuktikan bahwa sekarang-sekarang ini paling banyak nang mati badahulu lalakian. Kenapa angka kematian lalakian bisa lebih banyak ketimbang bibinian? Salah satu faktornya adalah faktor pikiran dan tekanan dari perempuan. Merasa talalu dimamai, talalu disariki, talalu dimuntungi, perasaan terasa masih terjajah dan tidak ada kemerdekaan di muka bumi ini. Sehingga membuat lalakian tadi lakas mati. Jadi pian bila handak lakas maulah laki pian mati, rancaki dimamai. Pas pian lagi garing kaya itu, bapandir ai. Abahnya, ulun ni dirasa-rasa abahnya ai. Parak sudah mati. Amun selama berumah tangga abahnya ai ulun ni ada salah, banyak banar janya laki. Ulun minta maaf zahir batin. Dunia akhirat rilaakan ulun. Apa jar laki? Rila banar aku. Rila banar nih. Heeh. Napa bila pian dapat rila banar dari laki ta, berarti pian dapat kunci sudah. Rila banar ulun manya ai mun pian handak bulik. Rila banar hari ini jua bulik kada papa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihil ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin, ila an qal. Halaman, halaman berapa? 15. Hah? 13? Kok iso? Halaman 15, geh. 15. Nomor 7. Bujur kada? Yang ketujuh, daripada akhlak kita bersama hamba-hamba Allah. La naghdabu li anfusina bal naj'alu ghadabana lillah wa ridana lahu. Nomor tujuh, kita tidak marah untuk diri sendiri, akan tetapi kemarahan kita adalah karena Allah dan dalam rangka mencari keridhoannya. Jadi ujar Habib Umar, akhlak kita kepada sesama kada sarik untuk diri sendiri. Dan ini yang dicontohkan oleh Nabi kita. Nabi kita itu disebutkan ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqih wa sababih, wa idza dhuyyi'a haqqullah lam yaqum ahadun li ghadabih. Nabi itu, Bu ai, bilanya menyangkut urusan pribadi, Nabi kada suah sarik. Asal menyangkut pribadi, Nabi kada pernah sarik. Tapi bila menyangkut urusan agama, belum ada orang sarik, Nabi sudah sarik bedahulu. Tidak bisa dipungkiri, dalam diri manusia itu ada sifat amarah. Kada kawa dipungkiri, kita berataan bisa sarik. Angkat tangan yang kada suah sarik. Apalagi buhan pian nih, muha-muha panyarikan. Kada panyarikan pang di sini. Di sini kada panyarikan pang, di rumah tahu am. Ya, cuma ja ulun rajin panyarikan-panyarikannya bibinian nih istimewa. Karena bibinian ini sambil sarik gawian tuntung. Sambil bamamai basasapu sudah. Sambil bamamai malap lantai tuntung. Sambil bamamai batatapas badadadai tagawi. Sambil bamamai bamamasak manyanga iwak tuntung haja. Artinya ya mamai-mamai bibinian ada haja hasilnya ta. Beda lamun lalakian, mun lalakian bamamai ruku dicucul. Nah, nintu. Jadi jar Habib Umar, kita jangan sarik lawan orang karena menyangkut pribadi kita. Dan itu beliau sendiri mencontohkan. Kaya apa Habib Umar itu kada pernah sarik ketika orang lain menghujat dirinya, menyakiti dirinya. Itu kan waktu podcast di tempatnya Deddy Corbuzier, Habib Umar bersama Habib Jindan dan Deddy Corbuzier. Itu ujar Habib Umar, podcast pertama beliau seumur hidup. Tidak pernah ada podcast itu, kecuali di tempatnya Deddy Corbuzier. Itu jar Deddy Corbuzier bekisah, waktu Habib Umar handak datang ke sini, aku panas dingin. Kada nyaman guring karena kepikiran ini akan menghadapi orang besar. Presiden pernah podcast di tempatnya beliau. Menteri-menteri biasa aja jar sidin. Tapi ketika Habib Umar yang hendak datang, perasaannya berbeda. Kenapa? Ini orang yang membawa sifat-sifat Nabi Muhammad yang di zahiriyahnya nampak sifat akhlak Nabi Muhammad. Sehingga bahasa istilahnya, bagaimana Rasulullah berwibawa, Habib Umar seperti itu jua. Wibawanya tuh luar biasa. Sehingga orang handak beparak sidin pun kaya apa kaya itu nah. Itu tempatnya Deddy Corbuzier itu kan banyak patung-patung. Itu waktu Habib Umar hendak datang diturunkan semuaan patungnya. Yang biasa pakaian-pakaian yang agak-agak sedikit kurang sopan, waktu Habib Umar hendak datang pakai kopiah. Anu kru-krunya nih sebenarnya itu masya Allah luar biasa. Saat itu kan Didi betakun wan Habib Umar, "Ya Habib, apa tanggapan pian ketika ada orang menyambati pian, menghujat pian, mencaci maki pian?" Apa jawaban Habib Umar? Tidak mengapa. Silahkan mereka menghujat, mereka itu justru pembawa keberuntungan untuk kita. Kenapa dikatakan beruntung? Mereka yang membikinkan pahala untuk kita. Jadi mun ada orang menyambati, basarik ja sidin. Urang mengirim pahala ke kita, kan nyaman. Kita nih manahajud koler, bazikir koler, basalawat koler, disambati urang barang. Ya, disambati urang barang, lumayan transfer. Transfer napa ngarannya? Transfer pahala, lumayan. Jadi bila ada orang menyambati, orang mencaci maki, orang menghina kita, udahlah masa bodoh. Sakarepmu sudah. Silahkan kau mau ngomong apa, biarkan anjing menggonggong. Kita tarusakan bakunyung. Nah, itulah belajar, boy, belajar. Segala sesuatu tidak akan bisa kalau tidak dibiasakan. Innamal ilmu bitta'allum wa innamal hilmu bittahallum, kata Nabi. Ilmu itu didapat dengan cara belajar, sedangkan sifat kada panyarikan itu harus dibiasakan. Bila pian kada membiasakan sifat hilim, saumuran pian panyarikan. Silahkan wahini pian panyarikan, tapi niat dalam hati, "Ya Allah, mulai bulik majelis ini aku belajar handak jadi urang nang kada panyarikan." Berjanji untuk diri sendiri, jangan jadi orang panyarikan. Kalau sehari biasanya bemamainya 10 kali, bulik hari ini tujuh kali aja lagi bemamai. Itu namanya ada perkembangan. Nggih napa mboten? Nah. Banyak lo orang Jawa sini. Oh, itu. Anu Jaban, Jawa Banjar. Jawa nang badiam di Banjar gitu. Masya Allah. Jadi belajar jangan sarik. Tapi jangan sariknya tuh untuk diri sendiri. Nah, makanya lihat ya Rasulullah dulu. Disambati urang, bahasa kasarnya nih, bungul tambuk itu makanan hari-hari. Disambati urang gila, disambati macam-macam. Nabi kadada beurus itu. Dilempari pakai kotoran onta. Nabi kada sarik. Diludahi tiap hari, Nabi kada sarik. Bahkan ada setiap hari seorang Yahudi yang mencaci maki terus dengan Nabi Muhammad, menyambati Nabi Muhammad. Ya, istilah kasar kita di Banjar, bungul tambuk tuh nah disambatinya. Tapi setiap hari apa yang dilakukan Rasulullah? Rasulullah sarik kada, bahkan Nabi berbuat baik kepada inya. Si Yahudi ini kebetulan buta, matanya buta. Itu setiap hari didatangi oleh Rasulullah. Setiap pagi disuapi makanan ke mulutnya. Sambil disuapi makanan, ia mencaci kepada Nabi Muhammad. Tapi Nabi kada sarik. Nabi itu bujur-bujur ahsin ila man asaa ilaik. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Itu Rasulullah. Yang dibari makani mencaci maki. Padahal Nabi nang menyuapi nintu. Wafat Rasulullah. Lalu kemudian Abu Bakar meneruskan apa yang dilakukan Nabi itu. Ketika Abu Bakar kemudian menyuapkan makanan kepada mulut si Yahudi itu, Yahudi tadi menyimbah, teng disimbahnya. Ini bukan orang yang biasa menyuapi aku tiap hari. Ini tangannya kasar. Kalau yang dulu menyuapi aku lembut, kelakuannya lembut. Karena nang menyuapi ini sudah wafat. Abu Bakar mengganti, kada sama susuapannya lawan Rasulullah. Abu Bakar pun kada tahan, muntungnya sambil menyambati Rasulullah, si Yahudi tadi. Kainikah Rasulullah dulu, disambati urang tetap menyuapi makanan, tetap berbuat baik. Sampai kemudian Abu Bakar pun menceritakan, "Eh Yahudi," jar Abu Bakar, Tahulah dulu nang manyuapi ikam tu siapa? Yang tangannya lembut, yang perilakunya luar biasa lemah lembut kepada ikam. Tahulah ikam? Yang setiap hari ikam sambati. Tahulah ikam siapa itu? Itu adalah Nabi Muhammad nang ikam sambati. Itu nang manyuapi ikam makanan. Yahudi itu pun menangis sejadi-jadinya. Sampai kemudian Yahudi itu mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Islam Yahudinya. Karena kelembutan dan akhlak Nabi Muhammad. Kada panyarikan Rasulullah. Rasulullah kada panyarikan. Ibarat pun Nabi harus sarik, sarik ketika ingin mendapatkan ridha Allah. Sariknya tuh karena Allah. Hukum agama diotak-atik. Ada hukum Allah yang dinistakan, itu Nabi sarik. Jaka pian tu lah, harusnya amun ayam hilang kada perlu talalu sarik. Harusnya bila anak pian hilang pada rumah, itu nang pian sarik. 2 hari anak pian kada bulik, maka bibinian wajib itu sarik. Ada nini kada, kada usah gin aku sarik, nya tahu ai rumahnya di mana jar. Nah, busiah hah, diangkut urang ka Padang Tagah. Ngalih lo, bulik-bulik kada manyawa lagi. Naudzubillahi min dzalik. Ulahlah sarik kita itu sarik yang karena Allah. Belajar jangan sarik karena diri sendiri. Belajar, mun kada belajar kada bisa. Dibiasakan baru akan terbiasa. Dulu pernah Siti Aisyah tu, Bu ai, cemburu. Cemburu nih. Siti Aisyah ini bini Nabi nang paling anum, ya lah. Dan satu-satunya nang bujang. Suatu saat ketika Nabi giliran di rumah Siti Aisyah, ada kiriman makanan dari bini nang lain. Bini nang lain mangirimi makanan, tapi ka rumah Aisyah. Diantar ulih utusan. Itu Aisyah saking cemburunya, ini bini Nabi loh, Bu. Bini Nabi cemburu, apalagi pian. Siti Aisyah itu cemburu. Ketika makanan itu sampai ke rumah, dibanting oleh Siti Aisyah. Sariklah Nabi melihat saat itu? Kada. Makanan tahambur, Nabi kada sarik. Beduduk Nabi memilihi. Kada sarik sidin. Ni Aisyah ni cemburu, tong, dihampas. Tahambur, Nabi duduk memilihi. Nah, Aisyah supan sorangan melihat laki memilihi, umpat duduk jua memilihi akhirnya. Yang kita garis bawahi apa? Nabi kada sarik. Jaka ulun sakulih. Tong, bini mahampas makanan kaya itu. Kaya apa yo lah? Kawa kada maarit yo? Nah, makanya kita belajar. Tapi alhamdulillah pang kadada pang bini bahampas makanan. Oh, kada boleh lah makanan tu dihampas-hampas, kada syukur ngarannya. Luar biasa Rasulullah tu, kada panyarikan sidin, luar biasa. Kita ni rancak sariknya. Rancak sarik kita ni, kada jelas napa-napa sarik. Kada jelas napa-napa bamamai. Apalagi ampun maaf, ibu-ibu bila handak napa ngarannya? Tanggal habang. Bila handak tanggal habang, tensi naik kada? Karancakan naik. Bamamai ja bila handak haid. Kapala ni asa hibak. Belajar, belajar maarit supaya jangan sarik. Ciri orang wali itu dua. Pertama, pemurah. Kedua, tidak pemarah. Jadi bilanya orang talalu panyarikan, ngalih jadi wali. Makanya jarang lo tadangar bibinian jadi wali. Jarang, karena panyarikan. Ayo, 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 mulai wahini belajar jangan panyarikan. Berjanjilah untuk diri Anda sendiri. Praktekakan hari biasanya 10 kali sehari itu bamamai. Aku harus mengurangi dosis bamamainya. Lima kali aja kah sehari atau tujuh kali? Jangan bamamai lah, ingatakan tak, jangan bamamai. Urang pamamaian lakas tuha. Dan bibinian nang pamamaian ini adalah, bahasa kasarnya nih, kalau bahasa Nabi Daud, Nabi Daud berlindung, "Wa a'udzu bika minal mar'ati tusyayyibuni qabla waqtil musyib." Ya Allah, kata Nabi Daud, ulun berlindung daripada baisi bini nang maulah ulun bahuban sebelum waktunya bahuban. Itu doa Nabi Daud. Kenapa lalakian kapalanya talalu capat bahuban? Karena banyak pikir, karena banyak tekanan. Siapa yang menekan? Itu adalah musuh dalam salawar. Eh, musuh dalam salimut, dinta. Musuh dalam salimut. Itu nang menekan. Itu nang hari-hari maulah pikiran sampai kapala laki itu banyak hubannya, padahal belum waktunya bahuban. Kasian laki, Bu ai. Survei membuktikan, survei membuktikan bahwa sekarang-sekarang ini paling banyak nang mati badahulu lalakian. Kenapa angka kematian lalakian bisa lebih banyak ketimbang bibinian? Salah satu faktornya adalah faktor pikiran dan tekanan dari perempuan. Merasa talalu dimamai, talalu disariki, talalu dimuntungi, perasaan terasa masih terjajah dan tidak ada kemerdekaan di muka bumi ini. Sehingga membuat lalakian tadi lakas mati. Jadi pian bila handak lakas maulah laki pian mati, rancaki dimamai. Ha? Kenapa? Amun laki nang pamamaian, kaya itu kah? Oh, munnya mati laki, belaki pulang lah. Dengarkan, dengarkan. Nang handak balaki bila imbah laki mati, dangari bujur-bujur. Dulu, dulu ada sahabat Nabi nang bangaran Abu Darda. Baisi bini ngarannya Ummu Darda. Jadi Abu Darda itu laki oleh Ummu Darda. Si Ummu Darda bisi laki ngarannya Abu Darda. Maka Abu Darda itu laki oleh Ummu Darda. Dan si Ummu Darda itu adalah bini oleh Abu Darda. Itu aja dibuliki sampai siang. Ini sahabat Nabi. Lalu Bu ai Abu Darda ni meninggal dunia. Jadi ditakuni orang, "Ummu Darda, pian handak kawin kah, kada kah?" Apa jawaban sidin? "Aku ingat," jar sidin, "Rasulullah mamadahi aku, bibinian itu akan dikumpulkan dengan lakinya nang paampihan di akhirat kaina. Sepengetahuan aku saat ini, tidak ada laki-laki yang melebihi daripada Abu Darda. Maka aku memutuskan kada balaki lagi. Karena aku kada hakun tapisah di akhirat lawan Abu Darda." Nah, tu pelajaran. Bila pian mati laki, handak balaki baasa, cek dulu kualitas nang ada ni lebih harat kah daripada nang tadahulu, lebih parai daripada nang tadahulu kah? Amun nang tadudi ni tauhu pada nang dulu, jangan. Baik baarit aja, kada usah gin kawin. Ini kisahnya mati lah, lain cerai. Mun cerai itu di dunia ja udah tapisah, di akhirat makinnya ai tapisah. Misal nih, misal laki dahulu tuan guru, lalu mati, balaki dudi tukang kuncang dadu. Nah, jangan kaya itu. Orang tuh harus naik, naik kelas. Laki nang dudi ini harus taharat pada nang dulu. Laki dulu orang biasa, laki nang hanyar tuan guru. Laki dulu orang biasa, amin ja sidin mah. Mati laki ya. Laki dulu orang biasa, laki dudi Habib. Nah, itu naik kelas ngarannya. Nah, itu harusnya. Ada nini turun pada nang ada, jangan. Baik, katakan tak nang mati-mati laki nih. Pun dicerai di akhirat, enda, kada tetamu. Di dunia aja tapisah sudah. Di dunia aja udah tapisah. Wallahu alam, itu urusan akhirat. Nah, jadi Bu ai, akhir zaman ni tabanyak lakian mati tadahulu. Padahal mun babagus-bagusan, bagus mana laki lawan bini mati tadahulu? Bagus sopo? Bojo, bojomu. Bagus laki kah mati badahulu, bagus bini kah? Nah, ini orang-orang yang demo ini. Kalau babagus-bagusan, Bu ai, kalau boleh disuruh memilih, tabagus bini mati tadahulu. Eh, bujur. Kanapa alasannya lebih bagus bini mati tadahulu pada laki? Alasannya karena misalnya bini ini kan garing, angap-angap ditilam. Nah, sudah nah. Kaya itu aja dah ditilam orangnya nih. Angap-angap ditilam. Laki ada, nyaman kada pian minta ampun? Maka kunci sorga bibinian tuh di tangan laki. Kalau pian dapat ridho laki, berarti kunci itu sudah di tangan pian. Tinggal urusan pian lawan Allah yang lain aja. Kunci paling besar itu di tangan laki pian. Biar pian ahli sholat 1000 rakaat tiap malam, tapi laki pian kada ridho, apa habar? Biar puasa hari-hari, puasa sunnah, laki pian kada ridho, napa habar? Nihil itu. Tapi mun laki pian ridho, kunci sorga tuh di tangan pian. Pas pian lagi garing kaya itu, bepandir ai. Abahnya, ulun ni dirasa-rasa abahnya ai. Parak sudah mati. Amun selama berumah tangga abahnya ai, ulun ni ada salah, banyak banar janya laki. Ulun minta maaf zahir batin. Dunia akhirat rilaakan ulun. Apa jar laki? Rila banar aku. Rila banar nih. Nah, pabila pian dapat rela banar dari laki ta, berarti pian dapat kunci sudah. Rela banar ulun manya ai mun pian handak bulik. Rela banar hari ini jua bulik, kada apa-apa. Artinya laki ini saking lapahnya menyandang sudah kaya itu nah. Hari ini jua bulik ikam rela aja, aku rela aja nya laki. Kada jadi. Nah, lalu akhirnya jar laki kan, ulun ridho anu umanya ai lawan pian. Inggih, janya bini. Sakalinya nah manyintak hinak nah. Allah. Mati. Tapi mati sudah membawa ridho laki. Untung kada? Untung. Coba lamunnya laki mati tadahulu. Pas laki lagi garing, pian lagi bamamai. Lagi sarik atau lagi bakalahi lawan laki nih. Di rumah bakalahi lawan laki, laki tulak bagawi di ranjah motor truk. Sawat lah pian minta ampun lawan laki? Pas laki garing, laki garing langsung mati takajut. Imbah rabah serangan jantung mati. Maka imbah bakalahi. Pian nang mangalahi. Dimamai laki, bamamai kaya itu. Jadi pikiran laki, serangan jantung, pas mati. Ayo, imbah bakalahi, laki mati, kada sawat minta maaf. Apa habar pian? Nah, makanya mun babagus-bagusan, bagus pian badahulu mati daripada laki. Hah? Hah? Nah, itu tuh pokoknya no debat. Ulun kada melayani debat. Pokoknya babagus-bagusan, bagus bini jua mati badahulu pada laki. Nah, dintu tah. No debat, selesai. Kada tahu ai. Nah, makanya hidup jangan panyarikan. Nah, itu nomor 7. 8. Wala tusyawwiqu anfusuna ila ihsani ahadin minal khalqi. 8, tidak berharap kebaikan orang untuk kita. Tu akhlak nih. Kita, jar sidin, jangan mengharap urang baik lawan kita. Yang dituntut itu kita baik lawan urang. Masalah orang baik atau kada lawan kita bukan urusan kita. Yang penting kita dulu yang baik. Ayo, Bu, belajar memposisikan diri seperti ini. Belajar kita mencontoh Rasulullah, mencontoh ulama-ulama kita. Yang penting orang lain, yang penting kita baik dengan orang. Masalah orang bisa baik dengan kita itu bukan urusan. Kalau bisa tuh jangan bapandir kaya ini pang, kalau bisa. Aku, jar, bila orang baik lawan aku, aku baik jua. Itu normal. Itu normal, ya lah. Orang baik, kita baik, itu normal. Kalau bisa itu, orang jahat dengan kita, kita baik dengan orang. Kalau bisa kaya itu, sulit memang. Tapi harus belajar. Jangan sampai kita ini baucap, orang baik lawan aku, aku baik jua lawan orang. Tapi bila orang jahat lawan aku, aku bisa lebih jahat daripada inya. Jangan kaya itu. Tapi dibalik, orang baik, kita lebih baik dengan inya. Orang jahat dengan kita, kita tetap berbuat baik dengan inya. Berusaha, berusaha. Ini lebih sulit lagi nih. Makanya pian lamunnya kawa berbuat baik kepada orang yang jahat kepada kita, itu amalan paling lakas maulah jadi wali. Lakas banar. Orang jahat lawan kita, kita tetap baik. Itu paling lakas jadi wali. Yakin ulun, orang kaya itu diangkat Tuhan jadi kekasih Allah. Dulu di Hadramaut, ibu-ibu, di Hadramaut, suah lah pian ke Hadramaut? Mudahan suatu saat sampai ke sana. Di Hadramaut itu banyak wali-wali. Salah satunya kan ada di makom Imam Muhajir itu, lobang. Konon katanya lobang itu bila kita memanggil orang lain dari situ, nang dipanggil pacang datang ke Kota Tarim atau ke Hadramaut itu. Cuma waktu ulun di sana, ulun belum kenal dengan pian. Basai pulang ini. Basai. Pengarang Hadrah Basaudan, buai di sana. Tinggi makomnya di atas. Di bawahnya tuh ada himar. Himar tuh keledai. Gasan kita menunggang, kena bayar berapa real lawan bubuhannya. Tinggi makom Al-Imam Abdullah bin Ahmad Basaudan di atas makomnya. Makom nabi-nabi banyak di situ. Makom sahabat Nabi, makom wali-wali banyak banar. Jadi di Hadramaut itu ada salah satu wali nang selalu baik walaupun dijahati. Siapa nang menjahati sidin? Bininya saurang. Nama beliau Asy-Syaikh Abdurrahman Bajalhaban. Tiap hari buai dimamai bini ja. Pamamaian banar bininya, tapi sidin kada bisa sarik lawan bini. Ranai bila dimamai. Tu sidin lah, sidin. Lalakian pian jangan coba-coba dimamai tarus hari-hari. Babahaya itu. Sidin kada bisa sarik. Dimamai bini, diapa-apai bini, disambati, kada bisa sarik. Bila bini bamamai, tinggalakan sidin turun. Jangan naik, jar bini, bila kada bawa makanan. Bila kada dapat makanan, kada bulik sidin. Pamamaian banar sakalinya buai sidin ni diangkat Tuhan jadi wali. Barakat tetap baik kepada nang jahat lawan sidin. Bahkan nang jahat bini saurang. Sampai sidin suatu saat naik ka gunung, ada urang batawassul dengan ngaran sidin. Sidin ja takajut, kanapa urang mahiau ngaran sidin? Ya Allah, jar, berkat Syekh Abdurrahman Bajal Haban, kami minta makanan. Turun makanan dari langit. Jar sidin, ini urang aja kabul mahiau ngaranku, masa aku kada? Cucubaan ai jua nih, batawassul dengan nama diri sendiri. Sidin tu kada tahu pada sidin jadi wali. Ya Allah, jar sidin jua, berkat Abdurrahman Bajal Haban, awak saurang tak minta makanan jua, turun makanan, set. Bawa bulik sidin ai ka rumah. Nah, datang, "Assalamualaikum." "Salam," jar bini. "Jangan naik, mun kadada bawa makanan." "Ada ai," jar sidin. "Ada ai ni makanan." "Wah, di mana dapat?" "Bamamai pulang." Kalau ai ulihan mancuntan kanapa kah? Ulihan batawassul tadi umanya ai. Lawan siapa batawassul? Lawan ngaranku jua ai. Urang manawasuli kabul, masa aku kada? Kutawasuli sakalinya dapat jua umanya. Oh, jar bini, "Alhamdulillah. Berarti pian sudah jadi wali Allah Ta'ala." Tahunya bini. "Di mana ikam tahu," jar, "pada aku ni jadi wali sudah? Karena sumalam belum jadi wali," jar bini. "Aku sudah tahu, tadahulu aku jadi wali pada pian artinya." Nya bini itu jar buai tadahulu jadi wali. Jadi wali, tapi laki belum naik pangkat tinggi. Jadi supaya laki ini tatinggi pangkat, dimamai dulu. Nah, ini jangan dituruti lah. Itu berlaku kepada Abdurrahman Bajal Haban. Mun laki pian jangan diapa-apai. Luku inya kada sanggup, ini timbul bamamai hari-hari supaya pian lakas jadi wali jar. Inya laki kadanya jadi wali pang lali nah ada kok kam mamai hari-hari. Nah, belajar. Kita ni belajar jangan mengharap kebaikan orang. Misal nih, misal buai. Ada orang meundang pian. "Saruan lah di rumah kami," jar. "Siang ini, insya Allah," jar pian. Tu jawaban baadab tu kaya itulah, insya Allah. Bilanya kira-kira dasar kawa, insya Allah. Mun dasar kada kawa, jangan bainsya Allah. Kawa lah saruan siang ni, "Minta maaf, kada kawa, aku saruan wadah mintuha, tapaimbai." Jangan, "Insya Allah," jangan. Insya Allah tu bajanji ngarannya, bajanji siap. Mun dasar kada kawa, bapadah kada kawa. Lalu misalnya kita ni saruan, panjang buai acara. Pamulaan baca Yasin, Waqiah, Tabarak. Imbah tuntung baca Dalail. Imbah tuntung pulang baca Maulid Azab. Imbah tuntung banasyid. Imbah tuntung banasyid baca Manakib. Han, bapala ini saruan ni sapala banar nih. Imbah tuntung baca doa haul pulang. Tuntung baca doa haul, doa salamat pulang. Tuntung baca doa salamat, jar tuan rumah, tulak bala balum lagi jar. Banyak sakalinya kaluar makanannya. Wajik. Wajik. Nah, tu kaya apa hati pian saat kaya itu tak? Waktu tabuang banyak, amalannya terlalu banyak, sakali kaluar wajik wara. Kaya apa hati pian saat itu? Pian ni sudah babuat baik lawan urang nih. Jauh-jauh datang, maumpatiakan badarau baca amalan, tahu-tahu sajiannya wajik. Kaya apa hati pian ninta? Makanya pian harus baakhlak nini nah. Kada maharap kebaikan orang. Yang penting kita berbuat baik kepada orang, masalah balasan dari orang jangan diurusi. Surungi orang wajik, iih, makan-makan kada-kada. Asa lapar bulik, singgah nukar pisang goreng di halaman tu nah. Asa lapar cari warung, kada usah gegerunum nih, gegerunum. Sepanjang jalan mulai turun di acara sampai ke warung. Aku jar biar manangis darah dudi saroba saruan kena lawan aku. Kada ku datangi lagi. Amalan sing banyakan mana Yasin, Waqiah, Tabarak, Dalail, Maulid, Nasyid, doa haul, doa salamat, tulak bala. Makanannya wajik, jara aku sampai ke tahi nang kaya ini. Oh, bamamai sidin. Itu ngarannya maharap kebaikan orang, jangan kaya itu. Yang penting kita berbuat baik, masalah dibalas orang itu urusan orang. Namun, nah, namun sebagai manusia yang baik, ketika melihat orang lain berbuat baik, harusnya kita membalas minimal sama, mun kawa dilabihi. Karena kita nih amalannya banyak banar, sajiannya mun kawa dinyamani. Yasin, Waqiah, Tabarak, Dalail, Maulid, baca doa haul, doa salamat, tulak bala. Banyak lo. Kaluarlah makanannya nang paling nyaman. Saikung urang tiga menu. Iki wong Solo, Kalijo, opo? Siji ini opo? Padang, inggih. Ambo. Nah, tiga menu satu orang. Lumayan. Pas sudah bulik, diamplopi tiap ikungan. Amplopnya satu orang 500.000. Wow. Pas pian besaruan dudi, eh, saruan lah wadah kami. Wah, banyak orangnya dua kali lipat pada yang semalam datang. Karena pian membalas kebaikan orang, harusnya kaya itu. Tapi lamun kita dasar keterbatasan, lah kita bepikir-pikir, jangan jua talalu memakai tanaga urang, jangan jua, sedang-sedang aja. Acara tuh yang simpel-simpel aja. Kami handak bahaul, bacaakan yang standar di masyarakat. Yasin, tahlil, doa haul, ya wis, mangan. Wis, dahar. Nggih. Nggih, napa mboten? Nggih. Jadi orang kada kapok, mboten kapok, mboten jera. Itu. Ada ini panjang benar. Dan ini pernah kejadian, Bu, pernah. Jadi ada tuan guru di wadah ulun, tuha sidin, ulun lagi kakanak dulu bisa mangaji lawan sidin. Tuha sidin, bahari, Bu ai, sidin bacaramah pakai sapida jingki. Sapida jingki, pida orang tuha tah. Jadi sebelum tulak baca manakib nih, Bu ai, lumayan jauh. Aku, jar sidin, kada handak makan. Makannya kena di acara haja. Artinya kan si guru ni berharap kebaikan orang. Jadi jar nyam bini, jangan salahakan ulun lawan kakanakan lah lamun lauk habis. Iih, jar sidin. Maka lauk malam itu, Bu ai, mandai tiwadak. Imbah itu pulang iwak saluang di sangalaring. Imbah itu pulang iwak patin bapais, bacacapan pakai ramania. Asa karasaan tu nah, karujutan. Karujutan, eh. Apa? Maipek? Ayo wes lah. Iya, kalaunya ada paisan patin, bagus. Apalagi cacapannya pakai ramania tadi. Ih. Titik liur, titik liur. Mangga ada apa? Bisa aja. Hampalam, hampalam. Eh, kawa aja itu. Sudah gin, usah dipikirakan lah. Nah, ada-ada aja gin. Eh, bulan depan kena ya. Paisan patin bulan depan kena. Padah bedahulu. Mauk banar. Mana tadi kisahnya, yuk? Jadi guru ni tadi kada makan lo, kada makan. Tulak sidin baca manakib, boy. Tuntung baca Yasin, batahlil, doa haul, baca manakib. Lawas hanyar ampihan. Sakali kaluar jar sidin, ni sidin sorang bakisah wan ulun. Sakali kaluar Nur ai jar sidin apa? Gabin bakuhup. Gabin cap bebek, nang bahari cap bebek kalo, nang bakuhup tu. Itu jar sidin, jadi bulik manggaririk parut. Garirikan, parut babunyi, demo cacing. Amun bahari itu kan seafood, lamongan, kadada kalo. Mun wahini lapar nyaman singgah. Warung-warung 24 jam banyak aja wahini. Dulu kadada, uma sampai ka rumah mangatuk lawang nah. Umanya aja, adalah nasi dingin lagi jar. Kanapa jar bini? Nah, jar lauknya kaya ini jar. Ah, jar bini napa? Bebek. Nah, nyamannya aja makan itik. Jaka pang jar, jakanya itik bujuran, gabin cap i bebek. Han, jar bini, lagi ha. Makanya bila handak tulak ka undangan tu jangan maharap pambarian urang, jangan maharap kabaikan urang, makan badahulu mulai rumah. Kaina masalah di acara tu makan kah kada kah, itu lain urusan, nang penting basangu badahulu. Nah, tu pelajaran gasan kita barataan. Bila handak ka acara, makan dulu. Bila handak ka acara, basangu duit dulu. Jangan baharap makanan urang, jangan baharap duit urang. Basangu, kaya itu. Nini basangu makan kada, sangu duit kada, pas urang kada makanan. Jurang minta maaf ai lah, kada sawat masan tadi. Nah, jadi pang dapa aja, bulikan ai ja tuan rumah. Bah, kasal to. Nah, jangan kita kaya itu lah, jangan maharap kabaikan. Oh. Nah, sama kaya ini, boy. Pian tu kan jadi bini. Bini nang solehah itu, ni pahami baik-baik lah. Ulun bukan memenangkan laki-laki, tapi lalakian tu memang harus menang. Ndak, maksudnya kan derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Ketika pian jadi wanita, jadi bini, kalau pian betul-betul mau solehah itu, yang pian prioritaskan itu dasar laki pian. Walaupun, ampun maaf, ampun maaf, jangan disalahpahami ini nih. Walaupun sebenarnya pian rasa-rasa kurang nyaman, kurang enak, tidak sesuai dengan egonya pian. Tapi pian korbankan itu semua. Yang kada nyaman di hati pian, pian singkirkan. Rasa kada enak di hati pian, pian singkirkan. Ego pian handak kaya apa, kaya apa, pian singkirkan demi lakiku. Itu solehah banar binian kawa kaya itu. Mangalah inya. Tapi harus mangalah tarus lah guru bini? Kada jua. Ada saatnya bini itu menyampaikan pendapat. Ada saatnya bini itu menasehati lakinya. Tapi yang ulun maksud itu, bini nang solehah itu wakhfid janahak, merendahkan dirinya di hadapan lakinya. Karena inya sadar bahwa ini pimpinanku. Ini orang yang akan insya Allah jadi wasilah keselamatanku. Lalu inya mewakafkan dirinya. Ketika inya jadi bini, "Ya Allah, ulun wakafkan diri ulun untuk melayani laki ulun, niatnya menghamba kepada pian." Karena di balik pian taat kepada laki, berarti pian melaksanakan perintah Allah. Susah memang, Bu. Sulit memang, apalagi binian tu dasar egonya tinggi. Lapah kaya ini. Kada kawa lawan laki itu nang inggih pun, inggih pun, kada kawa. Pasti melawan dulu. Apa? Apanya aja ya laki? Tolong pahami aja nya laki pandirku itu tadi. Dak aja. Menurut aku tuh kada masuk. Wah. Ya lo model kaya malawan tarus. Padahal inya kada dirugikan, boy. Inya kada dirugikan, tapi inya nih kaya lebih ingin naik ketimbang lakinya. Nah, makanya sampai-sampai terjadi kan biasanya suami-suami takut istri. Sampai-sampai bila bininya menceleng sedikit ja, laki langsung kaya api simbur banyu. Jangan pian kaya itu lawan laki. Kada baik. Kada bagus jadi bini nang kaya itu. Lah, wanita solehah tuh memang berat, Bu, mendapatkannya berat. Tapi ganjarannya tuh luar biasa. Bidadari sacantik apapun kalah dapatnya pian bila pian masuk surga. Asal masuk surga lah. Munnya pian taka naraka, naudzubillah. Lapah, Bu ai, jadi wanita solehah tuh sebenarnya. Kaya apa caranya kita tuh hidup, jangan menyakiti laki, jangan mauyuhi laki, jangan mamauki laki, jangan mainterogasi laki nang kaya polisi mainterogasi maling. Jangan nang kaya itu. Stop dulu guru pandir pian. Kami handak berpendapat. Kaya apa guru ai kada memprotes? Mun dasar lakiannya kada baik. Hadang dulu, kada baiknya ni versi apa? Oh, lakinya guru, laki ulun tu guru ai bacari kada, maongkosi kada. Mun nang ngintu handak hari-hari. Nukarakan makanan kada, bari duit kada. Itu wajar lah guru ulun sarik. Maklum mun pian sarik. Karena laki pian kada bertanggung jawab. Kecuali pian dasar hakun banar ha. Marah ha abahnya, guring-guring ha pian. Aku bisa ai cari duit. Untung banar bisi bini kaya itu. Untung bisi bini gitu. Ada lah, Pak, binian gitu, Pak? Ada lah? Oh, berarti buhan pian kada suah tatamu. Ulun pernah tatamu. Lakinya nih nganggur. Diam di rumah. Guring gawian. Kena bininya tulak bacari, datang bininya bamasak. Tuntung masakan, hanyar laki bangun guring, makan lakinya. Tuntung makan, berokok, guring pulang. Kena malam-malam minta uruti lawan bini. Cari duit kada, bininya sabar banar. Ada, Bu ai, ulun suah tatamu nang itu. Makanya sidin pas mati itu, Bu ai, bagus banar. Matinya hari Jumat, senyum sidin waktu meninggal dunia. Mun pian sanggup, turuti ha. Nang kaya itu tadi. Tapi kan lakiannya kada baik, karena tidak bertanggung jawab. Ya, itu wajar aja lah bininya sarik munnya lakinya nang kaya itu. Kawa lah kira-kira, Bu, jadi wanita solehah, Bu? Insya Allah. Ciri wanita solehah tuh, jar Habib Segaf Baharun, satu aja, sabar. Bila kawa sabar, berarti solehah tuh. Sabar apa, Guru? Sabar semuanya. Sabar manggawi taat, sabar meninggalkan maksiat, sabar ketika diberi ujian, sabar ketika laki maulah nang kada nyaman, sabar, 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 sabar. Bila kawa sabar tuh solehah berarti. Itu pasti diprotes bibinian. Oke, Guru ai, munnya sabar itu sebagai, apa namanya, batasan bahwa itu dikatakan solehah. Ulun ni, Guru ai, kurang solehah pang, jadi wajar ja bamamai. Wah, dijawabnya kaya itu pulang. Nah, jadi belajarlah mulai hari ini jadi wanita solehah. Jangan, Bu ai, jadi bibinian tolehah. Tolehah tu artinya kada solehah. Bahasa Arabnya tolehah. Lalawanannya solehah, tolehah. Kalaunya bahasa kita, tolehah tu ya salahah. Nah, kada solehah tapi salahah. Salah. Lapah, Bu ai, jadi bibinian solehah ta? Lapah banar. Makanya mun sawat tu jar ulun rajin tah. Pian tu, Bu ai, ampat buting ni beisi. Itu sorga itu mahadang pian. Sampai ditawarkan, pian handak masuk sorga yang mana? Sembahyang lima waktu digawi, puasa Ramadan kadada tahutang, harga diri dijaga, artinya kada selingkuh, kada menodai dengan kehormatan. Habis itu lawan laki paasian, ampat macam ini ja pian gawi. Biar pian kada manyunat, Bu ai, qobliyah ba'diyah kada tagawi, Puasa Senin Kamis kada tagawi, puasa Arafah pun kada, Asyura kada jua. Bajikir sahari kada jua, basalawat kada jua. Ampat nija nang wajib, sumbahyang lima waktu, puasa Ramadan tunai, harga diri dijaga, lawan laki paasian. Pilih, jar Nabi, handak sorga nang mana? Nyamannya jadi bibinian. Tapi nang paling ngalih diamalakan nomor ampat. Paasian lawan laki itu nang paling ngalih. Makanya mun ada bibinian tu nang inggih pun, inggih pun lawan laki, beh, luar biasa. Inggih pun tarus. Laki tu pintar ai, Bu eh. Nang mana nang maulah hati pian kada nyaman tu inya bisa ai mahindari. Bisa aja. Cuma nang sisanya tu nang pian inggih pun, inggih pun wan laki. Kita yo, anu, hari ini yo makanan di anu, inggih. Kita guringan yo, inggih. Barabahan yo, inggih. Urutiakan nem ulun, inggih. Masakiakan pang anu pisang bajarang, dikuahi pakai gula habang lawan niur. Hah, apa ngarannya nih, Ta? Kulak. Apa? Kulak pisang. Iya, garang kulak pisang nih, To. Nda, pisangnya tuh dijarang dulu, masih bakulit. Masih bakulit. Lalu dikuyak. Habis itu dikuahi pakai ninto, ulahakan. Ujarnya laki, ulahakan guguduh bananang. Tahu lah pian guguduh bananang? Guguduh bakunyung. Nah, kada tahu leh. Pisang, pisang tu dibalur pakai galapung jua. Cuma galapungnya kan yang kaya lamah-lamah kaya itu. Imbah itu pisangnya kena ditatak-tatak. Hanyar dikuahi pakai satrup. Ya, ibarat wahini tu mirip-mirip pisang ijo lah, mirip-miripnya kaya itu. Itu bahasa Kalua, guguduh bananang. Guguduh bakunyung, ulahakan. Ujar laki, ulahakan teh tarik. Ulahakan. Ulahakan teh tarik. Tukarakan anu, jar laki. Aja tulak tukarakan. Inggih pun tarus pian. Kita mangajian yo, jarnya laki. Mangaji. Sembahyangan, sembahyangan. Kaito. Barabah, jarnya laki. Barabah. Angkat batis, jarnya laki. Angkat batis. Mauk banar. Kan paasian tadi, paasian lawan laki. Nggih. Nah, itulah tu nomor 8. Jadi,